Hello! こんにちは。今日もキークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。What is the topic for today? Okay, something maybe a little bit more fun and cute. Kids. 今日は可愛らしい子供の描き方だそうです。Okay, so kids, how to draw kids. All right. Well, okay, to draw children, it's not that difficult. But I think it does require a little bit understanding of like how children compare in relation to adults. 子供を描くってこと自体がそんなに難しいっていうわけではないんですけれども、子供らしく見えるためには大人と比べて子供ってどんな風に違うのかな、どんな特徴があるのかなっていうところを押さえていく必要があるかなと思っております。Okay. So, all right. So basically speaking, all right, if I was to draw like an adult head, like this. まず頭から大人の頭部を描いてみますね。So if you notice, as I think I've said before in my previous videos, the eyes are essentially halfway through the middle of the head. はい、前にもお話ししましたけれども、目の位置というのは頭のてっぺんから顎先までのちょうど真ん中辺に行きます。And of course, like the nose is halfway between the eyes and bottom of the chin, and then the mouth is halfway between the nose and the bottom of the chin after that. で、目から顎先までの真ん中が鼻、そして鼻と顎先の真ん中が口ぐらいの感じで描いていくと、だいたいいいところに収まると思います。Okay, so in contrast, a child, their proportions are going to be a little bit different. はい、ではこれが子供だとどうでしょう。ちょっとね、プロポーションが変わってきます。So in this case, you notice I've made the jaw a little bit shorter, and I've made the cranium, this rounded part, a little bit larger. で、顎の方がちょっと短くなってて、から頭蓋骨が少し大きくなってます。Now I want to caricature a little bit just to make it simple for today's purpose. But you know, we can apply this to a more realistic character quite easily. 今日はね、お話簡単にするために少し簡略化した顔を描いていきますけれども、もっとリアリスティックな顔を描くときにも今日のお話の内容は役に立つと思います。So generally speaking, you know, yeah, the eyes are almost actually that's kind of accurate. The eyes are almost like a third of the proportions of the head as opposed to what we have over here. で、目の位置がどの辺かというと、だいたい3分の1ぐらいのところに来ると思います。And so, and you see, the jaw is not really developed yet, actually. The jaw is quite smaller. で、顎もまだ発達してないので、ちょっと大人と比べると小さめな感じですね。Yeah, I think I said before, like the ears are going to be they're going to appear to be larger as well. 耳も大きく見えます。Because of that. So if you can keep this in mind, you know, like here's a good start for you. When you're drawing children or younger people, you have to keep in mind that they're still developing. You know, so some areas are going to be quite smaller. なので子供を描くときに一つ覚えておくべきことっていうのは、まだ成長過程にあるっていうことです。全部が全部大人の大きさになってしまう前なので、プロポーションも違いますし、大きさのバランスのところも変わってきます。Of course, also you can see, you know, I've drawn his neck a lot smaller, of course, in relation to a full-grown man, which we have over here on the side. 首もそうですね。大人だと結構太いんですけども、まだ子供の時には首もほっそりとしています。Okay. In terms of, so this is like from a front position. I'm going to take it now from, let's say, like a side position. はい、今のが正面でした。今度は横から比べてみましょう。Okay. Okay. Cool. All right. So again,
if I was to draw like an adult head, はい、はじめは大人です。right? Basically, we have these proportions. Again, eyes, pretty much equally equidistant between the top of the head and then the bottom of the chin. はい。で、目の位置は頭の頭頂からと顎先からのちょうど真ん中くらいです。Okay. The nose is quite developed. The chin and jaw is also quite developed here as well. Okay. はい。鼻も顎もこの顎骨のところもですね、すっかり成長が終わってる段階です。Okay. So, okay, sorry. All right, again, just making this very simple. Okay, for today. ね、さらさらっと書いていますよ。Okay. はい、こんな感じで。All right. So now, if I had a child, okay, same thing here. The cranium is going to be quite large, but the jaw area is not going to be as developed, and again the eyes are going to take a major part of the head. で、この頭蓋骨の上の部分ですね。ここが大きくって顔の顔面の方はあまり大きくなってません。で、目がとっても大きく見えます。Also, you might notice this how the nose is smaller because the nose is not quite developed yet. 鼻も小さいですね。まだ成長段階です。And actually, I heard, if you notice in most children, the nose is actually it's usually at an upward angle. で、ちょっとね、子供の鼻って上向きになってることが多いそうです。So even though when they get older, this nose probably will get larger and it probably will angle down as they get older. But when they're younger, it's angled up. で、成長してくるに従って鼻が少し大きくなって先も尖ってきて下向いてくるんですけれども、まだちっちゃい時っていうのはちょっとこう上向いたような感じでついてます。And I heard that's because that's kind of a byproduct in terms of when babies are nursing, their faces are very close, like to their mother's breast. So basically, they need to be able to breathe. So the nose is up so they can get air. これもちょっと聞いた話なので本当かわからないですけれども、赤ちゃんの時にですね、お母さんのおっぱいを飲むので、あんまり鼻が大きかったりこう下向いてたりとかすると息ができなくなってしまうので、お母さんのおっぱい飲みながらも息がスンスンってできるように鼻がちっちゃくて上向いてるそうです。So keep that in mind. So here again, so you notice the difference between on the here on the right. Of course, this jaw is harder. It's more out. Nose is down like that. And of course, this neck is is quite developed actually. But for a child, of course, the jaw is going to be much smaller. The nose is going to be smaller. Eyes are going to be definitely going to be much bigger. はい、もう一回大人と子供と比べてみてください。首も太いですし、もう顎の骨もしっかりと成長してるし、鼻も大きくなってますね。で、子供の方を見ると、その辺まだ首もほっそりしてますし、顎も小さい、鼻も上向き、そして目がとっても大きく見えます。Okay. All right. So I'm gonna keep on moving. So that's just basically the idea in terms of like drawing the head. So I'm gonna move into like drawing the body. Okay. で、今のが頭の大人と子供の違いです。今度はね、体の方に進みます。Okay. So again, I'm gonna try to keep this as simple as possible. If and I might caricature a little bit of this just to keep it simple. But if I have an adult here, right?
まずは大人の方から書いてきますね。And so an average adult, roughly speaking, and of course it's going to differ depending on well, genetics and background and things like that. But generally speaking, the average adult is about 7 or 7.5 heads high. はい、大体の成人の頭身ですけれども、大体7から 7.5 頭身というふうに言われています。もう年齢ですとか、住んでる地域ですとか、人種とかいろんなことで変わってくるので、一概にこうとは言えないんですけども、大体の目安として7から 7.5 頭身っていうふうに覚えておくといいかもしれない。Okay, so even though it's just like I have this little stick figure here, roughly speaking, we could say this character is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, maybe 8 or 7.5 heads high. That'd be for an adult. 大体なんですけど、今これ頭身っていうのは頭の高さいくつ分が全身を成してるかっていうお話なんですけれども、大体頭の高さで横線を入れていったら8頭身ぐらいにこの人はなりました。こういうぐらいの人だったら世の中にいるかなっていうぐらいの頭身です。Okay. However, for a child, 子供はどうでしょうか。A child is going to have much shorter proportions. Okay. 子供はもっとプロポーションが違ってきます。So let's say for the sake of argument, let's say it's a 5-year-old child, pretty much, okay? だいたい5歳ぐらいの子供だと思ってください。So a 5-year-old child most likely is going to be somewhere between maybe 5 heads high, all right? But if you want to maybe exaggerate it, maybe for a caricature or something like that, you might even make it even 4 heads. で5歳ぐらいっていうふうに仮定すると5頭身ぐらいかなっていうふうに思いますが、もっと可愛らしく描きたいなとか子供らしさを強調するっていう時には4頭身ぐらいで描くのもいいかもしれません。Okay, so here's some kid here. I guess give him a little pose. Okay, and have him looking over this way. Okay, so this kid, I would say roughly, it's about 1, 2, 3, 4. Okay, maybe 4 and a little bit, plus, but roughly speaking, around those proportions. だいたいこの頭の高さに対して全身がどれくらいかっていうと4とちょっとぐらい、5弱ぐらいの頭身で描けました。Yeah. So now I'm roughing this out so you guys can just get a basic idea. But these kind of proportions, you probably are going to, it's going to feel very familiar for you because you see these kind of proportions a lot in animation, a lot because these kind of proportions, we tend to find them to be cute, actually. このプロポーションを見たときに結構見慣れてる感じのプロポーションだなっていうふうに思った方がいらっしゃるんじゃないかと思います。大人とか子供とかっていう区別よりもアニメーションでよくこのプロポーションって実は使われておりまして、可愛らしいキャラクターっていうのはこんな風に頭が大きくて体がちょっとそれに比べると小さいような、キャラクターがアニメーションにはよく登場します。So even though actually make that a little bit bigger, okay, yeah. So when you're drawing, you're drawing kids, I think it's important just to draw them just as that, draw them as kids. So have them do things that kids are what kids like to do. They like to play. They like to be active. So it's kind of good to put them in positions like that.
で、あと子供を描くときに何が大事かっていうと、子供らしくするってことですね。で、子供っていうのはもういつでもじっとしてないですし、遊んだりすることが好きですし、そんなポーズをちょっと取り入れると子供らしくなります。Yeah, draw some kid gestures and stuff like that. ちょっとね、ジェスチャー付きでもうちょっと子供を描いてみましょう。And by the way, for people who may be parents or big brothers or big sisters and stuff like that, if you have like a younger brother, younger sister, or if you have a kid, there is your model. You're quite lucky. You can, even though they're moving around and they're doing crazy stuff, actually that's some really good practice right there. To draw them in action and being themselves. はい、皆さんにもしお子さんがいらしたりとか、妹とか弟とかちっちゃい子供が家の中にいる場合にはラッキーだと思ってください。すごくいいモデルになると思います。きっとね、じっとしてないですし、いろんなことをしでかしてくれると思うんですけれども、そういうのも一つの機会だと捉えて、ドローイングしてみてはいかがでしょうか。Yeah. So, kids like to run and jump and stuff like that. So, very rarely, do they stay still actually, right? もういつも走ったり飛び回ったりとかしてて、なんかじーっとしてるっていう時はちょっと具合が悪いのかなって思うぐらい珍しい瞬間ではないでしょうか。Yeah, so so actually, it's a good challenge for you to start learning like how to draw things that are moving and not staying still. なので子供を描くっていうのはじっとしてないものを描くためのいい練習だと思って取り組んでみてください。So, I don't know, kids playing basketball or something like that. So, and the really cool thing about it, if you are going to draw things that are moving around, it's also going to encourage you to keep your drawings loose. はい、でその動き回るものを描くっていうことはどういうことかっていうと、ルーズにもうきっちりと綺麗な絵を描こうっていう気持ちを捨てて、ラフでもいいから仕上げようっていう気持ちにさせてくれる題材だと思います。So, kids are always very, very expressive all the time. So sometimes it's actually it's really cool actually because you have these very dramatic kind of little characters doing their thing all the time. So even when they're kind of just staying still, like they're still moving. そうですね。子供っていうのは本当に表情豊かだと思います。もしちょっと動きを止めているような時にでも何かそこにドラマがあるようなストーリーがあるようなそんな感じがします。So, even they always like shifting their weight from one side to the other side, and when you say that, of course, mothers always saying to them like, "Stay still." ね、お父さんお母さんがじっとしてなさいなんて言っても、なんかそのじっとしてられなくて右に傾いてみたり、なんかまっすぐちゃんとしてないですね。So, I guess that's the reason why, we like them so much because they're so well, again they're like little characters, so they're fun. でそんなところがまた可愛らしいので、子供のキャラクターっていうのは皆さん好きだと思いますし、子供っていうものそのものが愛らしいところだと思います。Yeah, so if you don't have any kids, another cool thing you can do, you can just go to the park.
and yeah, draw kids at the park or at the zoo or something like that. 身近に子供がいないのでちょっと描く題材がないなっていう方は公園に行ったりとか動物園に行った時とかにちょっとね周りの子供に目を向けてみるのもいいと思います。Yeah, so yeah, they're wonderful. If, by the way, if it's difficult for you to again like to catch the kid as they're moving around and stuff like that, what you can do, you can just start one drawing, and you can start one drawing, and if they do something, if they're doing something completely different, go on to that next action that they're drawing, because most likely they will probably come back to that first action they were doing in the first place. So actually, you can alternate between drawings. So you started one drawing, and then they're doing something else. It's okay, fine. He's now he's running around. So you draw them running around, and then they slow down again, and then you can draw them like when they're resting. 動き回って活発な子どもたち描くの難しいなっていうふうに思うかもしれません。なかなか観察する時間取れないなとか思うかもしれないんですけれども、子どもって面白いもので、一個のことやっててそれを自分たちが書いて、あれ書き終わってないのになんか違うことしに行っちゃったなっても、それとりあえずそのまんまにしておくとですね、しばらく待つと同じことしに戻ってきたりします。なので子どもを描くときにはちょっと時間かかりますけれども、また違うこと始めちゃったらそっちの違うことしてる子供を描いて、でしばらくして書きかけの動作のところに戻ってきたらまたそれを書き始めてっていうような形でいろんなことをしてる子供を描くのがいいかなと思います。Yeah. So for example, like actually I was kind of told like that's one way how some people like make like model sheets of certain characters or animals sometimes. They'll shuttle between drawings, and then before it's all done, they'll have a whole page of a whole bunch of drawings, not just one drawing. で例えばキャラクターシートを描くときなんかもそういった動きを参考にしていると、同じ一つのキャラクターが一個のポーズをしてるじゃなくて、もうページいっぱいにいろんな動作をしてる子供が描けるようになります。Yeah, so I started this one, then I can go back, to this drawing over here, and then finish this one, actually. 今キーもやってますけれども、右上の子供を途中でやめて、また右下の子供をちょっと描いてまして、そしてまた上の子供に戻ってっていう風にいろんなキャラクターを次々と描き終わらなくてもまた次に行って、そしてまた戻ってくるっていうような描き方も可能です。So, all right, I'm gonna hold on a second. All right, I'm gonna finish off. So these are just some quick, quick gestures just to get the feeling down, But again, as I always say, make sure like your drawings are loose, and particularly for things that are moving around, because you want to get the feeling and the sense of what's happening. In other words, like you don't want to just draw exactly what's there, but you want to get the spirit, of what you see. でこういうふうに活発に動き回ったりとか、いろんな動作を次々に見せてくれる相手を対象に書くときにはルーズに書くっていうことが本当に大事になってきます。もう書き切ってきれいに書く、あるいは細かいところにこだわるっていうことよりも、もうどんな感じかっていうその一番大事なエッセンスのところを捉えてあげることに集中してあげてください。そうすると一つ一つはまだ仕上がってないルーズなままなんですけれども、何を書きたかったかっていうことに関してははっきりと捉えられた絵になっていると思います。Okay. All right, I'm going to do one last drawing. Hopefully we're not going to go into overtime, but so I did a whole bunch of gestures here so you guys can get the idea, of that. But I'm going to draw a face, just to
keep some things in mind, like when you're drawing kids. Okay. はい。5つ今ジェスチャーを捉えたラフな絵を描きましたけれども、そんな感じで、子供ってこんな感じっていうのを頭に入れて、その上でまた今度子供の顔に注目して描いていきたいと思います。Okay. One thing again, even though this is very rough, you can see that there's a bit of a gesture here because you can feel there's a sense of movement. Okay. はい、非常にラフに書いてますけれども、今ここにジェスチャーが一つあるのは見て取っていただけると思います。この斜めに引いた線ですね。もうこんな風に、なんて言うんでしょう、勢いの方向があるよっていう感じで書いていきたいと思います。Okay. Then, on top of that, again, the things I was saying before, the eyes are going to be fairly large. The jaw area is going to be, smaller. 目が大きくパッチリしていて、顎のところがちっちゃいです。まだ発達してない顎。Okay. You want to make sure like the eyes are expressive and cute. 目が可愛らしくって、それ何か訴えかけてくるようなとても表情のある目をしてますね。子供の目ってそんな感じです。Okay. Again, if I know this is going to sound a little bit corny, maybe ちょっとダサいけど, if you're going to be drawing something like kids, and if you want it to be appealing, you should really keep in mind like what you like about them, what you love about them, because I'm telling you that's going to inform your drawing. If you're sitting there and you're being busy just trying to make some I don't know, just some diagram of a child, it's going to look like a diagram of a child. But if you put something that you love about kids, it's going to read. People are going to see it. で、子供を描くときに、その子供をとっても魅力的に描きたいなってもし思ったら、皆さんが描いている子供に対してどこが好きかっていうのを一つ考えてみてください。そして、この子のここが好きだなとか、この好きな感じを描きたいなっていうふうにその気持ちを込めるとですね、おそらく見た人もこの子こういうふうで可愛いなっていうことが伝わってくると思うんです。単純に子供がそこにモデルとしていた時にこの子はこうでこうで目がここにあって耳がここにあって頭はこれくらいの大きさでっていうような単純に見た目だけを追ってしまうと、そういったこういう子供がいたんだなっていう絵になってしまうんですけれども、ラブって愛情を込めて描いてあげる、愛情がここにあるんだよってことを込めて描いてあげると、それが伝わる絵になると思います。Yeah, I mean even actually I think anything that you draw that you want it to be appealing. You want to try to put what you find appealing or interesting about them into that drawing, because that's what's going to definitely it's going to inform your drawing. That's what people are going to read. If you're spending all this time trying to get like accuracy and stuff like that, people are going to see that. はい。子供に限らずどんなものでもそうだと思います。ドローイングを描くときになんでこれに自分が引きつけられたのかなとか、何が面白いと思ってこの対象を描こうと思ったのかなっていうことを考えてみてください。もし正確に描こうとかうまく描こうとかっていう気持ちだけで描いてしまうと、そっちの方がやっぱり見る人にも伝わってしまうんですけれども、これが好き、可愛いなっていう気持ちで描いてあげると、その可愛い、好きの気持ちを乗せた絵ができると思います。Yeah. Two of my heroes, Frank Thomas and Ollie Johnston, two of the 9 old men, or two of them anyway. They were talking about having to spend sometimes 2 or even like 3 years drawing a certain character, and sometimes that character might have been a villain or someone like that. And they said if you're going to be
drawing these characters, you better find something that you like about them. はい、キーの大好きな先輩アーティストの2人、フランク・トーマスとオリー・ジョンストンっていうディズニーの9オードメンの中の2人がいるんですけれども、その人たちの会話の中にあった言葉で、3年間ずっと同じようなキャラクターを描き続けたと。実はそれがヴィラン、ディズニーの悪役の方だったんですけれども、その3年も描いてると、もうその中にも好きなもの、魅力的なものが見えてくるんだよ、大好きになっちゃうんだよっていうようなお話がありました。Yeah, so so I know it might sound a little bit corny or whatever, but really, you need to put a little bit of put a little bit of love into your drawing, because when you do, it reads. People pick that up, you know. People can pick up, like, when someone drew something and they did it as a job, and then someone can pick up something and they knew that there was something that they really loved about that subject that they were drawing. なんかちょっと言い過ぎだなっていうふうに思われるかもしれないですけれども、書いたものに愛情がこもってるかどうかっていうのを見た人は絶対にわかると思ってます。それでそれが仕事だけのつもりで書いたのか、それともやっぱり愛がこもってるのかっていうのは、絵に現れるものだって信じてます。Oh, she's cute. いや、可愛く描けたなってでは大好きだそうです。I like kids, actually, and I think kids are wonderful. Kids are magical when they're well behaved, when they're nice. when they're bad kids, they're monsters. But when they're sweet, I mean, you fall in love with them. もう本当にキーは実生活でも子供が大好き、子供見るのが大好きなんですけれども、おとなしくしてる時は本当にいい子だなって思うし、モンスターみたいになっちゃう時もありますけれども、でもやっぱり子供って可愛いものだなって思うし、その可愛いなって思う気持ちを込めながら描いてます。Okay. So anyway, this is just a quick sketch of a little girl here, just to show you, like, the things that I put in here. One, obviously, you're going to make the cranial area larger. The jaw is going to be smaller, and you want to keep things round. I mean, it's a child, right? So keep things round, keep it soft, because that helps it to be appealing. で、子供を描くときにはこの頭の上の部分を大きくしてあげて、顎の部分はちっちゃく、それからすべての角っこがないように丸くソフトに描いてあげてください。そうするとね、すごく子供らしくなると思います。Yeah. Okay. So anyway, I'm gonna stop there. I hope that was a little helpful for today. Okay. But in the next video, I'll be back with some more tips for you. はい、今日はここまでです。どうでしょう。子供の顔の描き方、あるいは子供のプロポーションの描き方、ジェスチャーの描き方、少しヒントになっていればいいなと思います。本日もご覧いただきありがとうございました。キークリエイティブスタジオオンライン、また来週です。さよなら。ありがとうございました。See you next time. All right. Thank you very much.